ເອົາຮອບໃໝ່ເລີຍ ຮອບໃໝ່ ເອົາ 154 ເສຍດາຍ. ຜູ້ເດີນລ້ານນາ ครับ ขอกราบนิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์นะครับ ที่ได้รับดีกานิมนต์นะครับ กราบไหว้สานิมนต์สู่อาสนะนะครับ ตามที่นั่งสมณศักดิ์นะครับ ที่ได้ตั้งสมณศักดิ์พัดยศของท่านไว้นะครับ ตามอาสนะนะครับ สมณศักดิ์พัดยศของท่านนะครับ ครับ ขอกราบไหว้สานะครับ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่ได้รับนิมนต์มาในพิธีเจริญพุทธมนต์สมโภชน้ำสงฆ์และผ้าไตรในวันนี้นะครับ กราบไหว้สาเพื่อสู่อาสนะนะครับ ตามที่นั่งสมณศักดิ์ของท่านนะครับ ครับ วันนี้เป็นพิธีอันเป็นมหามงคลนะครับ เฉลิมฉลองสมโภชน้ำสงฆ์พระราชทาน ผ้าไตรพระราชทาน เนื่องในงานวันวิสาขบูชา ประจำปี 2567 วันนี้ตรงกับวันที่ 18 นะครับ เป็นวาระคำรบถ้วนที่ 11 ของงาน ซึ่งพิธีได้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 8 เดือนพฤษภาคมเป็นต้นมานะครับ เป็นเวลากำหนดทำถึง 15 วัน 15 คืนด้วยกันนะครับ ฉะนั้นคณะศรัทธาสาธุชนในวันต่อๆไป หากมีเวลาหรืออยากจะมาร่วมนะครับ โดยเฉพาะภาคเช้าเวลา 9 โมง 30 นาที เวลาภาคเย็นเช่นนี้เวลา 16 นาฬิกา 30 นาที ส่วนภาคค่ำยามคืนนั้น เวลา 1 ทุ่ม 30 นาที หรือ 19 นาฬิกา 30 นาที จะเป็นการเฉลิมฉลองสมโภชในด้านของการแสดงพระธรรมเทศนาทุกค่ำคืนนะครับ เฉลิมฉลองสมโภช สำหรับรายชื่อพระสงฆ์ที่ได้รับอาราธนานิมนต์มาเจริญพระพุทธมนต์ สมโภชน้ำสงฆ์ และผ้าไตรพระราชทานในวันนี้นะครับ ที่บนอาสน์สงฆ์นั้น ลำดับที่ 1 พระราชรัชมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ วัดสวนดอก 2 พระวิมลวัฒนคุณ วัดปทุมคงคา พระครูวินิตสุภาจารย์ วัดสันกำแพง พระครูศรีธรรมคุณ วัดป่าพร้าวนอก พระครูสิริสุตานุสิทธิ์ วัดพระธาตุดอยผาตั้ง พระครูปลัดนันทวัฒน์ วัดป่าแดด พระครูวิบูลย์พัฒนานุยุทธ วัดถ้ำเมืองอ่อน พระครูสันติรัตนากร วัดป่าเบา พระครูธีระธรรมานันท์ วัดออนกลาง พระครูประภัสสรนิรันดร์ วัดแม่ปุคาเหนือ พระครูพิพัฒน์สุทธิคุณ วัดศรีสุพรรณ พระครูสุตปัญญาวิทิต วัดสันมหกฟ้า พระครูประทีปวรธรรม วัดหนองหอย พระครูวีระสารโกวิท วัดบ้านใหม่ดอนแก้ว พระครูวิมลจันทวงศ์ วัดสันกลางใต้ พระครูธีระธรรมวัฒน์ วัดต้นเปา พระครูสุภัทรธรรมรังสี วัดจอมธรรม พระครูไพจิตรวีรคุณ วัดเมืองสาดน้อย พระมหาจักรพันธ์สุระเตโช วัดมหาวัน พระปลัดจรินทร์ธรรมวโร วัดศรีดอนชัย พระปลัดธวัชชัยขัตติยเมธี วัดสันก้างปลา พระครูภัทรบุญโชติ วัดศรีบุญเรือง พระครูวิโรจน์ญาณคุณ วัดดอนปิน พระณรงค์วิสุทธิสีโล วัดก่อสร้าง และพระอานนท์ญาณสุนทโร วัดปังกอก ครับ สาธุครับ สาธุ ครับ ที่จบไปนั้นเป็นการฟ้อนรำถวายปู๋จายังองค์พระสุวรรณเจดีย์ พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพนะครับ จากคณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดสันมะฮกฟ้า ตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพงนะครับ ได้น้อมรำถวายปู๋จาองค์พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ และถวายการต้อนรับเทวบุตรเทวดาครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าทั้งหลายนะครับ ในงานประเพณีไหว้สาบารมี ประเพณีเตียวขึ้นดอย ฮักษาฮีตฮอยครูบาเจ้าศรีวิชัย เนื่องในวันวิสาขบูชา ประจำปี 2567 นะครับ งานไหว้สาบารมี ประเพณีเตียวขึ้นดอย ฮักษาฮีตฮอยของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ซึ่งในวันนี้ ในวันที่ 21 นะครับ เดือนพฤษภาคมนี้ ก็จะได้อัญเชิญน้ำสงฆ์และพระไตรพระราชทานนี้ไปทำการเฉลิมฉลองสมโภชยื่นยงองค์การ ที่ควงครูบาเจ้าศรี ยื่นยงองค์การ และจะได้อัญเชิญขึ้นรถบุษบกนะครับ ทำการแห่ขึ้นมา โดยรถบุษบกในภาคกลางคืน มาจนถึงวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพในย่ำรุ่งของวันที่ 22 เดือนพฤษภาคมนี้ และจะน้อมถวายยังองค์พระสุวรรณเจดีย์ พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ ในเวลา 10 โมงของวันที่ 22 โดยน้ำสงฆ์พระราชทานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในปีนี้พระองค์ได้พระราชทานน้ำสงฆ์มาส่งยังองค์พระสุวรรณเจดีย์ พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ ในเมตตาธรรมของพระเดชคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี จึงกำหนดพิธีอันเป็นมหามงคลนี้ เป็นเวลา 15 วัน 15 คืนด้วยกันนะครับ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล ถวายพระพรชัยมงคลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์นั้นทรงเจริญพระชนมพรรษาครบรอบ 72 พรรษามหามงคลในปีนี้นะครับ ครับ ซึ่งในวันนี้ได้รับเมตตาจิตเมตตาธรรมนะครับ จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดปทุมคงคาราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร ที่ได้เมตตามาเป็นประธานในฝ่ายสงฆ์ในวันนี้นะครับ ครับ และบัดนี้นะครับ ในเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดีนะครับ หลวงพ่อได้เมตตาเดินทางมาถึงมณฑลพิธี คณะศรัทธาสาธุชนนะครับ ยกมือกราบไหว้สาในเมตตาบารมีธรรมกรรมฐานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ สาธุ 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 ครับ ในเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดี หลวงพ่อได้เมตตาเป็นประธานในฝ่ายสงฆ์ในพิธีอันเป็นมหามงคลในวันนี้ ซึ่งเป็นครบรอบถ้วนที่ 11 ของงานนะครับ นับตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคมเป็นต้นมานะครับ พิธีอันเป็นมหามงคลนี้ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล ถวายพระพรชัยมงคลนะครับ เนื่องในที่วโรกาสที่องค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบรอบ 72 พรรษามหามงคลในปีนี้ กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดปทุมคงคาราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี รองเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อป ระราชรัชมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดสวนดอก พระอารามหลวง อำเภอเมืองเชียงใหม่ พระสงฆ์องค์สมณศักดิ์ทุกรูป ขอคารวะนายศิวะ ธรรมิกานนท์ ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ ในนามของสำนักงานปลัดจังหวัดเชียงใหม่ นางวาริยา แสงสีธรรมิกานนท์ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ และศรัทธาสาธุชนผู้ทรงเกียรติทุกคนทุกท่าน วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 18 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เป็นวาระธรรมบทที่ 11 ของงาน นับตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคม 2567 เป็นต้นมา พิธีเฉลิมฉลองสมโภชน้ำสงฆ์และผ้าไตรพระราชทาน ในเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี กำหนดทำเป็นเวลา 15 วัน 15 คืน โดยแบ่งเป็นสามช่วงเวลาดังนี้ ภาคเช้าเวลา 9 นาฬิกา 30 นาที จะเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภช ด้านลานพระสุวรรณเจดีย์ พระบรมธาตุดอยสุเทพด้านบน เวลา 16 นาฬิกา 30 นาที จะเป็นพิธีเฉลิมฉลองสมโภชเจริญพระพุทธมนต์ ณ ลานชมวิว เวลา 19 นาฬิกา 30 นาที จะเป็นพิธีเฉลิมฉลองสมโภชในด้านของการแสดงพระธรรมเทศนา และลำดับสุดท้ายของแต่ละวันจะเป็นพิธีประทักษิณเวียนเทียน รอบองค์พระสุวรรณเจดีย์ พระบรมธาตุดอยสุเทพ โดยได้กราบนิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ในเขตจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน วันละสองถึงสามอำเภอ วันละ 35 รูปโดยประมาณ ได้เมตตามาเจริญพระพุทธมนต์ น้ำสงฆ์และผ้าไตรพระราชทาน น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 72 พรรษา มหามงคลในปีนี้ ในวันนี้ตรงกับวันที่ 18 พฤษภาคม เป็นวาระธรรมบทที่ 11 โดยมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จากอำเภอเมืองเชียงใหม่ อำเภอสันกำแพง และอำเภอแม่ออน ทั้งภาคเช้าและภาคเย็นนี้จำนวน 35 รูป ได้เมตตามาเจริญพระพุทธมนต์ โดยได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดปทุมคงคาราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร ได้เมตตามาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ขออนุญาตนำเรียนและนำถวายลำดับพิธีการดังนี้ ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วตามกำหนดการ เรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้อธิษฐานจิตจุดเทียนธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชา ท่านประธานในพิธีจะได้ถวายความเคารพ เปิดโปรยเครื่องสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พิธีกรจะได้นำไหว้พระและสมาทานเบญจศีล ประธานสงฆ์ในพิธีจะตั้งตาลปัตรพัดยศถวายศีล คณะศรัทธาสาธุชนท่านผู้ทรงเกียรติ อธิษฐานศีลในใจโดยไม่ต้องเปล่งวาจา จบแล้วเจ้าหน้าที่จะได้อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์ทั้งปวงจะได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์ไปจนถึงบท Asevanā ca bālānaṃ จะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีอธิษฐานจิตจุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์ ฟังพระเจริญพุทธมนต์จนจบ จบแล้วจะได้น้อมถวายวัตถุเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งปวง พระสงฆ์อนุโมทนา ประธานสงฆ์จะกล่าวอดิเรกถวายพระพร ท่านผู้ทรงเกียรติลดมือลงไม่ต้องพนมมือตอนนั้น จนกว่าพระสงฆ์รูปที่สองจะรับคำว่า Bhavatu sabbamaṅ แล้วพนมมือรับพรไปจนจบ จบแล้วท่านประธานในพิธีจะได้กราบลาพระรัตนตรัยหน้าโต๊ะหมู่บูชา ถวายความเคารพเบื้องหน้า พระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และนมัสการลาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถรสมาคม และถวายนมัสการลาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี เป็นอันจบพิธี บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลตามกำหนดการ กระผมได้ขอรับเกียรติจากนายศิวะ ธมิกานนท์ ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชา ขอรับเกียรติจากท่านครับผม ท่านประธานในพิธีจะได้เปิดโปรยเครื่องสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญทุกท่านยืนขึ้นนะครับ ทั้งหมดตรง เชิญทุกท่านนั่งลงได้ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, Sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Sarajjaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narendaṃ, haritānubhāvo sadā rakkhatu ti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navo uttarassate aḍḍhacattāḷīsasahassake vīsatisattasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho sāmaṃ va buddho sugato vimutto mārassa pāsā vinimocayanto pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi lokassa nāthañca vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu dassesi lokassa visuddhimaggaṃ niyyāniko dhammadharassa dhārī sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi mohappadālaṃ upasantadāhaṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo lokassa pāpūpakilesajetā santo sayaṃ santiniyojako ca svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo ลงไปนู่นครับ เอาไปซื้อปัจจัยบ้าน เจ้าของห้องใส่ตัว อ๋อ ลงไปตอนบ่ ไปซื้อปัจจัยบ้าน Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Uttaraṃ abhisambodhiṃ sambujjhitvā tathāgato paṭhamaṃ yaṃ adesesi dhammacakkaṃ anuttaraṃ sammadeva pavattento loke appaṭivattiyaṃ. Yatthākkhātā ubho antā paṭipatti ca majjhimā catusacce saccesu visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ desitaṃ dhammarājena sammāsambodhikittanaṃ nāmena vissutaṃ suttaṃ dhammacakkappavattanaṃ veyyākaraṇapāṭhena saṅgītantam bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāya Kilamattānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ kho panidaṃ dukkhaṃ samudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi akuppā me vimut vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Bhavanti te ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā kāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tena kāmena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattanaasuttaṃ. Bahū devamanussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni yaññāni kammāni, etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca, santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā, samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca, ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi, cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna, sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suvācū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho, na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Nibbānabbuddhadītassa vā, thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā disvā majjhimā rassakā aṇuṭṭhātuvā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhī attānaṃ paramikupetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me mā maṃ apādako hiṃsi mā mā hiṃsi dipādako mā mā catuppado hiṃsi mā mā hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sirīsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anukkittāya parikittāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ supati. Jare naṭṭhāvakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati. Tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devagutto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devagutto bhagavantaṃ anussavamāno tayaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddhāvi ratto vippamuttosi, sabbadhi sabbattapaṭipanno, sāmi tassa me saraṇaṃ bhagavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaguttaṃ ārabha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu buddhānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaguttaṃ muñcitvā talamānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saññikho lomahattā jāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃvihitarūpo āgamma kinnuggiddho bhavissasi. Esa tathā me bale buddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthā likhitumhi no ce muñceyyaso candimāti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devagutto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho suriyo devagutto bhagavantaṃ anussavamāno tayaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha viratto vippamuttosi, sabbadhi sabbattapaṭipanno, sāmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaguttaṃ ārabha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddhālokanukampakāyo. Andhakāre tamasi pabhaṅkaro virocano matandī, tejo mārāhugirīcaramantarikkhē, mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaguttaṃ muñcitvā talamānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo Bhajato ekamantaṃ aṭṭhāsi ekamantaṃ ṭhitā kho sahuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo paṭṭhāya ajjhabhāsi. Kinnughaṇḍu santaramāno varāho suriyaṃ pamuñcasi saṃvigarūpo agamha kinnughaṇḍu paṭṭhāsīti. Sattadā me bale buddhā jīvanto na sukhaṃ labhe buddhagāthā likhitumhi no ce muñceyya suriyanti. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā satteti sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito okkhaṇekhena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Mahāvajirālaṅkarānodayānaṃ dhammakkhantiyo mahāpuñño mahātejo khantimettādidhammiko sabbabuddhānamānako saggosāsanassupaṭṭhāpako dāyarāṭassa atthāya karaññāni pākūpāke bhikkhussāsanakiccesu saṅgaṇhāti visesato upaṭṭhampati tesañca piṭakattayasikkhaṇaṃ cittena sādhukārāya paṭṭhe saccakārino kāleti vuḍḍhibhāvāya rāṭṭhassa ca pajāya ca. Ete ca ttha balaṃ yesaṃ hitakarā sucetasā tato vadayikā sabbe samaggā santi jīvito piyo etaṃ piyāyanti bhavanti dhanappaṭikā sāmaggiyā ca sabbesatthāya teso virocati nānādesesu paññato nibbhayo nirupaddavo idhāneso mahārājā samāyugo iti se maṅgale kāle devasā jayamaṅgalaṃ ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā paramendamahārājadayānaṃ nandivaḍḍhano cirajeevato dīghāyuko viho sukhepito balūpeto ca sabbadā pakkotu sabbamaṅgalaṃ sirirajje patiṭṭhātu niccaṃ bhadrāni passatu sabbe mahiddhikā devā abhipālentu naṃ sadā ciraṃ tiṭṭhatu lokasmiṃ sammāsambuddhasāsananti. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhaṃ Samādhidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ กับพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งปวง ภายใต้ร่มบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดปทุมคงคาราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร ได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์ สมโภชน้ำสงฆ์และผ้าไตรพระราชทาน เป็นวาระคำรบถ้วน 11 ของงานในวันนี้ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษามหามงคลในปีนี้จบไป ลำดับต่อไปจะได้น้อมนำถวายเครื่องวัตถุไทยธรรม ลำดับแรกนั้นน้อมถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดีเป็นต้นนะครับ ขอรับเกียรติจากท่านประธานในพิธี นายศิวะ ธมิกนันท์ ธมิกนนท์นะครับ ปลัดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ได้น้อมถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดี ขอรับเกียรติจากท่านประธานในพิธีครับผม ซูมออก ซูมเอา ไปแล้ว ครับ และพร้อมกันนี้ท่านประธานในพิธีจะได้น้อมถวายแก่พระสงฆ์ทรงบรรณศักดิ์ ณ อาสนะแถวที่ 1 นะครับ ตั้งแต่รูปที่ 1 ถึงรูปที่ 6 นะครับ โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชมุนีเป็นต้น หกรูป ท่านประธานในพิธีจะน้อมถวายนะครับ ถวายพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ในมณฑลพิธีอาสนะแถวที่ 2 ตั้งแต่รูปที่ 8 ถึงรูปที่ 22 นะครับ ขอรับเกียรติจากผู้ที่มีรายชื่อรายนามทั้งคณะศรัทธาสาธุชน ตลอดจนถึงภาคหน่วยงานข้าราชการ ท่านที่แต่งชุดปกติขาวในนามของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ และคณะศรัทธาสาธุชนที่ได้มาร่วมในพิธีอันเป็นมหามงคลนี้ ซึ่งในภาคเย็นนี้ได้รับเป็นเจ้าภาพโดยคณะสงฆ์ คณะศรัทธากลุ่มวัดเจดีย์ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ภายใต้ร่มธรรมของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุ จารุธัมโม ได้รับเป็นเจ้าภาพนะครับ ขอรับเกียรติจากทั้งหมด 16 ท่านดังต่อไปนี้ ขอรับเกียรติจากนางวาริยา แสงศรีธมิกนันท์ นายกองค์การเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ สอง ขอรับเกียรติจากนายสิทธิศักดิ์ จำเกิด ผู้อำนวยการกลุ่มเศรษฐกิจวัฒนธรรม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ สาม นางอรัญญา กันทวงศ์ นักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการ สี่ นางสาวณัฐิกา เพชรเกาะ นักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการ ห้า นายธีรพล อุคิริ นักวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติการ หก คุณแม่ สท. จันทร์สม ดาวรับเมฆ เจ็ด คุณแม่ประดับรุ่ง วิริยะอานนท์ แปด แม่ครูจุฑามาศ วงศ์สิริ เก้า คุณแม่อำภา ยิ่งเจริญ 10 แม่ครูสังวร เพชรพานิช 11 แม่ทัศนี แววงาม 12 แม่สมบูรณ์ แถวสุวรรณโชติ 13 แม่สุชีลา วาทิสานนท์ 14 แม่ปฐพี เปิดปายปิง 16 แม่จันเพ็ญ คำมาเมือง 16 แม่ครูธัญญา ทองอิ่ม 16 ท่านนี้ น้อมถวายแด่พระสงฆ์ในพิธีอาสนะแถวที่ 2 ครับ ขอได้รับเกียรติครับ พร้อมแล้วนะครับ ประเคนพร้อมกันนะครับ สาธุ ท่านนะครับ กลับนั่งที่รับรองตามเดิมนะครับ กับท่านที่มีน้ำ เตรียมส่งน้ำพระพรพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งนั้น จะได้เมตตาอนุโมทนา ณ บัดนี้ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Atirekavassasataṃ jīvatu. Atirekavassasataṃ jīvatu. Atirekavassasataṃ jīvatu. Dīghāyuko hotu, arogo hotu. Dīghāyuko hotu, arogo hotu. Sukhito hotu paramenthamahārājā. Siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo niccaṃ paramenthamahārājā varassa bhavatu sabbadā. ขอถวายพระพร Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ ครับ ลำดับต่อไปท่านประธานในพิธีจะได้กราบนมัสการ ที่แท่นนมัสการหน้าโต๊ะหมู่บูชา ขอรับเกียรติจากท่านประธานครับผม ท่านประธานในพิธีจะได้ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญทุกท่านยืนขึ้นครับ หมดร่ม กราบนมัสการลาพระเดชคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดีนะครับ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 7 นะครับ ที่ได้เมตตามาเป็นประธานในฝ่ายสงฆ์ของวันนี้นะครับ รับของที่ระลึกนะครับ ครับ เชิญทุกท่านนั่งลงได้นะครับ คณะเจ้าฟ้อนช่างขบวน กับพิธีอันเป็นมหามงคล พิธีเฉลิมฉลองสมโภชน้ำสงฆ์และพระไตรพระราชทานนะครับ ในภาคเย็นของวันนี้เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ เกล้าของผมในนามของพระเดชคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพราชวรวิหาร กราบนมัสการขอบคุณในเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดปทุมคงคาราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร